Ore toonkarn naa Sere Tiliara, maasisho te stage sapuk e Narok, tenkopis olkinyei ebolo ngarin naapuo Olkinyei Narasha. Kaomon irmaasai pookin pee king'or Paran TV naboisho olosho le maa. Pilot Ole Kukuni toonkorkori, najoki intae irmaasai emaing'ura Paran TV naboisho olosho le maa. Kaaji Lemashon, naing'ua emurua e Tong, naing'orita Paran TV, najoki olosho maing'ura amu enaang' ena. Eric Lemusia Kireu, naing'orita Paran TV naboisho olosho le maa, naing'ua dialo e Mara, najoki intae irmaasai pookin maibung'a ena amu enaang'. Ing'orita Paran TV. Ayiolo ajo kumok mbaa naimaa oltung'ani tiatua enkishui enye, asidain arashu naagilisho tau, aiteru te kitisho. Aing'ua nanu enkop naji Narosua, Narok South, tinewueji atoiwuoki. Neeku naa ore iltung'anak laayiolo kitisho ai naa keyiolo ajo kara enkerai naranyisho oleng. Ometabaiki kitoo. Nataasishe taa ilarin kumok oleng amu ataasishe almost 30 years, ilarin 30. Naa kashipakino esiai ai naa kanyorr oleng. Kake ore eyia ashomo oshi ai specialize esiai e mental health amu atejo aing'or nadol ajo kenyamal iltung'anak tesiai oondamunot, najo ntoo mashomo aas ena course. Ore tiatua Masintai ayak ilang'eni lolosho le maa. Notoreki nanu terishata e Masintai pooki olong Jumatano tiatua Paran TV ayaki pooki niyieu nining. Tejoki Ann Simaloi. Supa oleng olaing'urani le Paran TV. Kijing'ita taata enkae rishata e Masintai. Ore apa tenda wiki tenaidamumu ayaki apa ntae Madam Marima elotu aiteng'en iyiok enikinkunakino anaa intomonok arashu enaikoni tenedumuni enkerai entito. Nashipa oleng amu atumito irkilikua kumok oleng tenkaraki ina kiteng'ena. Ngeroki iyiok irkilikua tiatua Paran tookuna amba 0 7 0 0 2 2 2 2 8. Ngeru pooki toki niyieu nikiyakini tiatua Masintai. Tejoki Ann Simaloi. Koko karibu sana. Naa kanyor naa ena siai niasita amu kadolta ajo igira aiteng'enisho. Ore toormaasai itaa kitayioloki tenkumoi amu tenkaraki esiai niasita. Toliki sii yiok Koko. Kajo taa ashe. Ore toonkarn naa kaaji Lucia Mrs. Ratia naing'ua enkanasa kitok e Narok. Ataa oltung'ani aiteng'enani naitayio kewon tenkaraki imbaa natodua enkiminata oonkera. Eiminita nkera ang oleng neraya bung'a. Neibayu orkuak lenye. Neimin enkanyit toowuejitin pookin. Naning osina amu katejo kalo deke kiata yiok irmaasai. Ainyoo pee eiba yiok inkera ang nenen neeku iloreren ninche epuo aitaa irkulenye. Naijitoa nanu amu atejo kaiteng'en aliki enkoitoi natapong'oo pee tenaima aning naituku nkaik. Enking'asia sapuk amu keeta erishata nabo apa natejo alo sipitali amuoi naa ore ena sipitali enkare e Narok kebore nkera ormaasai. Ore enkerai natanang'are natii apa ewueji neng'amarieki iltamoyia najo airorie naajoki maning enkutuk ormaasai. Naing'asiakino amu kayiolo ajo edoo ormaasai. Kayiolo ajo emaasani ina kake maayiolo ninye. Amaa enking'asia sapuk naa osina sapuk teyiok. Atejo apa maadoi kuna kera ang ata tenepuo aaraya inkuapi eiking'a neraya enkutuk oorkulikae tung'anak kainyoo kenya nalo aret. Amu ninche osiligi lang kira irmaasai amu kietuo taata aanyoru sukuul nikisomesha nikien inkoshua nikipukoo nikipuo sii mikinchopo tenkaraki ninche peetum aataret iyiok tenkolong e taisere. Amaa teneeku kuna baa eesita Ore osiligi likiata. Ore sii tenakata ena rishata neme ena rishata ake, oshiake tenelotu enkata naiken inkera ang isukuulini. Enaa enkang'itie eponu, etoito apa ilukuny mekure apa ening intoiwuo enye. Ore inkera ang, esiai naas torbaribarani ake epuo aosh abautan ormurra ibung'a nkaik. Nemekure doi ninye ata tenikinang'ariki entasat, mikonji ninye aureisho. Keas ake enaa enayieu. Amaa teneponu nkajijik, inoshi ake kishopo inoshi kilani doropu nemeeta ewueji neisudoo osesen loltung'ani. Ninche ake ishopito kuna kera. Netii noong'otonye, netii loomenye, kake etalaita enkanyit katukul. Enaa enking'asia sapuk naibung'i nkutukie, naitoki aing'asia ajo kalo deket oshi osujita yiok irmaasai amu ore taata nkera orkulikae oreren ekeyanyit intoiwuo enye. Ata hoo duo tenaa marmali kake menyaanyukie kuna ang'. Anyaaka nanu ajo ainyoo kaa ng'oki kiata yiok peyie iba yiok inkera ang nene neitoki aibayie ate. Eme enkoitoi enkiminata ina? Teninang'are doi naaji ninye taata tenkoitoi etaa ninye chapatini likipuo apa aoku irbenia. Naa ore apa tenilo nkang'itie, ore piidolu ormaasani ai ake tenkoitoi, nijo woi atodua maata entoki naitoki aisaidia amu nelido ormaasani lang olotu. Ninye anang'are. Ore peilo ninang'are, ninye liking'as aosh aisiash. Amaa emayianata oshi epuo? Meetae emayianata naidim atijing'a ina amu ekeyiolo Enkai ajo osarge lang ilo. Naa nkera ang nikitoiwutuo openy. Neeku enking'asia sapuk amu atodua apa nanu ajo mening'isho kuna kera ang. Etaasa doi imbaa enking'asia sapukin neigaramisha intoiwuo enye aa ore etii nena sukuulini nepuo apejoo sukuulini. Naa ore ina gharama pookin iyie entoiwuoi toki ashukokino. Iyie nalotu aisho entoki natelekua oshi isoma. Aitoki alo alakie ina sile nashomo aas. Ore ebau ang, meton ninye aing'or enkiteng oloota, neruko apuo aar iloopuo. Enepuo aok irkeek le kulevya orbanki. Magira taadii aiguanare inkera ang amu atoiwuo siinanu kaata. Keeta sininche inainei emarmalisho, neeta inolikae ake tung'ani metaa mee kakwa enking'asia paaewuo Paran TV alotu ainosu kulo omon pee kinyototo aibung'akino pookin aagilaki Enkai kung amu kajo nanu Enkai kenya naidimu ele ola. Meeta entoki naidim ataretoki iyiok olola neme Enkai ake. Aing'asie natalaikine atigirai amu atejo kaiteng'en amu kaiteng'en taadoi kulie dei kuo enkiok. Etii naa ore peyie aliki neboro neeku maang'amaa. Kesipa. Pii, neeku tenanang'are mijo ninye kenkerai duo natodua ai olong'. Neeku katejo ake kaiteng'en naaning enaning neeny enaany paituku nkaik enaa enapa kata peituku olapa aiguanani oji Pilato ajo meeta Yesu makosa kaituku nkaik pee maasuj oldeket. Ore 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 entoki embae nitejo naa kisidai. Ore embae nijito nesipa sii. Niaku ore itudumua iyie ena jukumu ajo ntoo maiteng'enisho. Katudumua amu katoning'o osina toltau aning eirushusho oltau. Amu katoishe ata sinanu namarmalu. Mme doi kairo amu kisidain ina ainei. Eeta irmarmali kake atalaikine naa atigirai amu ikumok doi loogira ake aing'or neteji nchoo nees enayieu asara intoiwuo enye. Amaa tenakata eng'ae nemeeta asara. Ata nanu tenda kerai enkai kitok ekeidim naaji naaret enkerai enkai kitok eitu aret enai. Neeku ina paatalaikine atigirai. Amaa oshi tina kiteng'ena igira aiteng'en iltung'anak, kainyoo duo embae sapuk nitodua ashu matejo embae nabo ashu are nikintamio toonena muj nitodua ajo ore taa ena lasima peeyiolou taata iltung'anak ajo Atodua doi imbaa are ashu uni. Ematang'asa ninye adolu enenaanyit nemeanyit enkiyioni enye. Tejo duo nabo. Ematodua doi ninye aa ore taata irpayiani etaa keji ibung'a orpayian enkerai enye natoiwuo. Amaa tenaa nena kilani oshi naapuo aitodolu iloomenye pooki wueji. Kai naa dii eiko peemeku enyototo oloirirua aitayu ilo kasi. Tejo nabo pae. Atodua emion amu amaa ninye ena gharama nabaji olikae oloiroshi ilo laa pesho kenya nilo atum entoki pesho doi ninye nitum endaa ninya enintoki iyie indorropu neton eitu epuo sukuul tapala enintoki alo alakie ina gharama. Amaa embae are, ore enkae, ore osina sapuk enkerai naa ore tenakata naaji tenaa kormang'atinda naaji looloreren enaa olowuaru likimpang'aki etii karibu naa ninye nikimitu etaa ninye olowuaru nikiar iyie. Pemaitamana nena baa pokira uni. Ee. Netii ore sii amaa tiatua ena kiteng'ena ino neeku ketii ijoki iltung'anak peepal kulo kuak leiking'a arashu ijoki embung'a orkuak le kimaasai ashu Kaliki dii ajoki ore orkuak leiking'a mikiret aikata. Orkuak linyi ake. Ninye ake likiret. Amu ore doi ninye apake taa ore ake pee ekelu nejo irmaasai einyoito duo emairorokinoto amu etoriko duo yiok Enkai ekelukia yiok inkishu. Ematodua peeta iltung'anak inakata iya. Kai naa iyie iko paaidim atigirayu adolita kuna baa pookin. Ore sii enkae, eketii taa doi nani amu menyaanyuk pookin. Ketii taa doi enaa enkae apa kerai olepakuna naewuo aifundisha atiaka mama tolikioki doi amu keeta enkisoma naishooki tolikioki imbaa ormaasai amu mayiolo. Amu eitu etum enkerai enkiteng'ena tonkiyio. Emanotitoki aiteng'en inkera ang pee tenaa kegiru doi yiok ena giru mairorie. Amu ata duo tenaa keas imbaa ketii Enkai amu tenetii enkomono Enkai atua iltauja lang naa keidimu aibelekenya nena kera. Kake oshiake nanu osiligi ajo keidim Enkai aibelekenya inkera ang. Toning'o keibelekeny neutaki enkoitoi sidai. Amu meeta dii oshi entoiwuoi naomon enkerai enye emukate neisho osoit. Ore doi pee kinkilikuan elotii shumata laa ninye oishoo yiok nena kera tejo neoki aibelekeny metaa enking'asia. Ee. Ina kiteng'ena natejo manauru nemagira ompaka neibele amu ketii naibelekenyate. Ketii ake kulie naa ore paanang'are tookulie wuejitin kejo oi mama oi ashe siake tenapa nikitiaka. Amu ore ninye imbaa ainei ore oshi naasita etaa kadol ajo kweli ore paas aitadoyie. Peemadol emidol ake ajo keibelekenyate Enkai keidimayu imbaa pookin tenkai. Ee. Neeku inyokita ake aas ina siai. Kanyokita oleng nemanauru. Ata duo idolita tenakata ena ajo kara entasat manauru nanu atejo apa manauru. Manauru kaiteng'en amu kayiolo ajo ore peyie eshukunye nabo naa keshipa Enkai. Neshukunye are eneibelekeny doi Enkai olosho pookin. Amu Enkai dii apa naitayu osiligi yiok. Metushukunye ishoi pemeitoki aimin. Enkai dii apa naitayu metushukunye pemeitoki aimin. Ee. Oshi duo nilo aiteng'en kulo tung'anak embae duo nidolta ajo etagolo siinye oleng tolosho le maa. Ore enkae bae oshi naiteng'en, kaiteng'en ajoki ore ninye enkae toki edukuya nanare neirrita enkerai neirrita doi ninye ata inkera kairobi ata doi oltung'ani kitok orng'ejep. Amu ore oshi orng'ejep naa ninye erubata kiti. Najoki errita irng'ejepa ninye amu ore irkijanani enaa kulo naa keji esotore apa kulo tung'anak loondamat pookin. Naa meeta aikata nanu olaisho meshomo eitu airorie. Naa ajoki itaasa embae sidai naa ninauru amu ore kenya ake itum oshi nayau madhara. Amu indim atipika oltung'ani embaye nataasa nindim atipika enemeeta. Ajoki ajo ore duo esipata iasita embaye sidai naa nchoo iliki amu enkaji enye naa oshi. Naa ore irkijanani enaa kulo naa ninche esotore apa kulo tung'anak loondamat pookin. Naa meeta aikata nanu olaisho meshomo atua aitoki. Naa ajoki itaasa embaye sidai naa ninauru amu ore kenya ake itum olerinyore teshumata. Tenimitum ninye tooltung'anak naa duo itaasa. Kake ore ake peyie iendelea toltau losotua pookin meeta enkerai ore amu enkerai nabo eitu ajoki enkerai nabo aata ore apa likae eshomo. Ore ilo eshomo ake nepikakini osimu naishi olee nepikakini osimu naishi. Najo ore amu mee enaai enkiguana nemayiolo enkiguana emusho enatiaka Enkai pee ebulu matii inewueji kake keyiolo Enkai. Mee nejia? Kake ore ake eesita ina amu etejo taadake kitipikakaki osimu ore ake eokito nena aishi eitu ai olong' aashukoki enkutuk ajo kaotiki naa kairo temion amu toonkiasin naasita nedumunye ake nelo. Eibung'a ake ninye nyoo apa olaitoriani eitu aikata ashukoki eshomo engumoto eitu aikata ashukoki enkutuk. Neeku ina duo apa nikinkuna piinyototo aiteng'enisho. Ee kaiteng'ena apa nanu ina amu nemadol enkerai e tung'ani metaa ninye kaitenga. Amu ore olalai nejia eikunari kake eitu ayiolou enkiguana amu ore sininye ilapa aputok aare ootashoki tenebo enkerai Enkai ketu apa ejo olotii Enkai neketii enye ajoki Yesu ntayu kewon tosalaba tenaa ira enkerai Enkai ketu ejoki olotii tatene ore amu ayiolo ajo ira enkerai Enkai shomo tadamu atitin nilo enkang e papai ino. Ketu elo ina enjeunoto eitu siinanu ayiolou olalai enatiaka Enkai kwa mwisho yake. Neeku ina nikinkuna duo piibaya ine. Ina toki apa ninye naa metaa apik nanu moto metaa kayieu ake nairorie nkera. Amu atejo kairorie amu ketiu ake enaa ilo lai naa ketiu ake enaa Enkai tenakata naata menyaanyuk enkerai pookin. Ina toki naishoo mairoro neton dii aa kairoro tenakata magira aikata nanu. Esiai sidai ina niasita naa ekimayian Enkai tina. Amu ketii nkera kumok naagira aikunari Kesipa? nigira ajo ashukoki peetum olapa kuak. Amaa saai idolta apa kulo kuaki matijing sii ena siai oo kulo kuaki okulo lormaasai. Kainyioo tofauti nitodua ajo ketii tofauti sapuk inewueji teyie duo? Maa ore entoki natodua atodua ajo ekilama ekilama miking'at irkuaki nimiking'at impukunot. Ore sininche kuldo kulikae aa lenkabila naba anaa enara meeta lemeeta orkuak lenye. Naa ore iyiok orkuak lang' apake ninye naa ayiolo ajo ninye enare nikisuj nesuj nikiyieu nikitonito. Aning ajo miyieu nikijo shosh pii. Mayieu dii naaji shosh amu ore shosh naa shosho mee nejia? Naa ore shosho naa kokoyo oshi oota shosho. Ore ina lugha enoorkokoyo shosho nemara shosho kara kokoo. Kaliki oshi kuna kera nairorie ajoki maiba tenaaji kokoo. Ene entoki doi kokoo amu kara kokoo. Ore ena kisiori ekulo lokokoo lai lele kokoo lai naa tenaajo kokoo kanyorr amu amaa aishaa Enkai kajo aiko paaiba. Naa kaliki ajoki ore doi shosh mee lugha ino nemayiolo entoki ning'orunye ine enkutuk iikima nimikinyikari. Nimikinyika doi amu meeta kata nememeni intae. Ore ake ipuopuo enkae wueji neji kulo badala oormaasai naa ninche otii enkop inyi eitu doi ipuopuo nkuapi enye. Paa kainyoo doi pee iyieuu nijojo shosh. Ore papai lino nimbatisa ajo mpuyu. Amaa doi mpuyu naa ninye likitoiwuo nikisomesha ainyoo piijo mpuyu. Ore ina arna enkarna e matusi enkarna nemeeta enkanyit kabisa. Tenepuo eyiolou kulikae tung'anak ina naji shosh hakika Kaliki oshi naa keyiolo enkaji eshumata. Meeta enkanyit naata naji shosho ama mpuyu ama maathe. Kwa nini asikuite mama? Na wewe ni mama yake. Neeku nejia niyia atejo. Kesipa pi. Kadolta dii ewueji ning'ua igira ajo aor kulo kuaki metaa peesuj. Kaor naa peesuj iltung'anak orkuak lenye amu ore orkuak apake lormaasai miking'as naa doi kuldo. Indim iyie atayiolo orkuak lenye nisuj orkuak lino oing'oru naa ninye doi ayieu neas inkera ang'. Pee mikintoki apiny ate siadi nimikimenaa iltung'anak lang' amu ninche ake irkulala. Ninche ake irkulala. Ore kenya peelotu erishata naibelekeny Enkai Maasai metonyora ate nidol ajo kelo enkop ang' dukuya. Kake amaa tenikimba ate emikitaa suun, emikitaa iltung'anak oonoda lemedol enkoitoi, kwani kaji kenya ikoni iyiok pee kidolisho? Naa ore nkiba pookin naitijing'utua kulie abilaritin neme Irmaasai mee kiti. Itosha apa yiok nekiyiolo ajo kemen iyiok. Neeku nejia taa ikununo nejia ikununo imbaa ainei atodua apa najo magira nemagira nemanauru. Ata tenebaata entoki naishori nchoo maishori amu kanyoo naisho Enkai natii shumata amu ninye naishooyo pooki toki. Sidai ina oleng. Ashipakino ake ninye nanu amu ketii sinanu imbaa nadolita. Inakata kigira airo ketii namba nagira aibung anaa nanu makewon. Ore ae amaa ilarin aja taata iyata igira aas ina siai? Ore taata ore enaa paa aiteru ore ilarin imiet naishua. Neeku ninche taata igira alo. Ninche. Ninoto taata kumok loibelekenyate. Anoto doi atum dii oshiake naa ore ninye kwanza kuna naara ntoyie naisum kaaliki kokoo. Oi kokoo isuutaka yiok embae sidai. Ekijo oshi yiok ore oshi ore shosh eme kokoo najoki mee taa doi kokoo shosh. Shosho. Naa ore irkokoyo keiro ninche enkutuk enye. Naa kejo kokoo enye shosho nayiolo right. Ore yiok nikijo kokoo. Ajo dii piimbelekeny ajo shosh enkarna nemeeta enkanyit. Sia. Neeku nejo oshiake kaliki nanu najoki manauru taa nanu kairorie intae ata tenimikining'ining'i kairo ake nemanauru aikata. Nemenauru dii amu sidai ina. Nauru doi. Nauru. Ore ena safari tenaa ina dii esafari apa naishoo sinanu Enkai paatum airorie inkera kegira ashukunye irkumok naa emayianata tenanu teneshukunye amu kairorie naa. Amu ketii naa lemeirorie oshi naa keing'or ake ata teninepu eesita makosa nejo oh njoo nemeeta entoki nitum ata teniyieu ake enkerai olikae tung'ani entoki torrono meeta ake entoki nitum tenetii enatii tonyua toomonoki Enkai ninyok airorie ailejilej amu ketii ninye enkoitoi ololejileji netii enkoitoi natumokinyeki oltung'ani entoki. Ore ake piiyiolou enijo tenirorie keton ake sininye ometoning'o amu oshi enkiteng' nape enkiteng' taa nape emilejilej ijo piitum atalepu kule ninkoja niranyaki ekiranyaki doi naake inkishu naa iranyaki ake enkiteng' nikimoku nikitayu kule. Nejia etiu kuna kera. Ore ake piiyiolou orkuak eninko tenirorie eketon ake ometadou sininche. Neeku nejia duo ejo intoiwuo naa. Kajoki pee mikigira toonkang'itie ata sininye loopapa. Neeku nejia duo ejo intoiwuo naa. Kajoki pee mikigira toonkang'itie ata sininye loopapai. Ore intoiwuo oonkera pookin aa mama aa orpayian mairorie inkera mikintoki aaure. Amu atejo doi nanu kitureita inkera ometaa ninche naitore iyiok. Amu amaa epuku enkerai ino tenkaji nepuku alo enkop eji nelotu saa nne enkewarie ajo pee kinkilikwan ajo kaji ing'ua. Ainyoo pee minkilikuan? Kaji ing'ua? Entito endaa olayioni. Iya. Irkuaki lemeishiaa netum incholieki normali naa ninche encholieki torrono ore encholieki orkilinche naa ninye ake nayiolo orkuak loltung'ani supat. Neeku nejia taa eikununo. Ashe oleng kokoo. Amaa kokoo kainyoo embae musho naaji niliki iyiok pee tina kiteng'ena ino ashu entoki nidolta ajo kifaa naaji peeyiolou iltung'anak kumok kulo enkutuk emaa? Ore entoki e musho olomoni lai le musho kaliki intoiwuo oonkera pookin peebol inkonyek enye amu kikeno doi iltung'anak kumok inkonyek naa ina peenotito inkera erishata naimie inkoitoi nemeishiaa nemeitoki aakera nemeitoki aaku nena kera amu ore siininche inkera amaa dee enapa kata eton eetae enkiboko toosukuulini mee inakata peeta inkera enkanyit keeta apa inkera irmalimuni tejo mear enkata inyi amaa oshi taata meidong inkera irmalimuni toosukuulini amaa enkaji naimina ore pee eeri enkerai ai tesukuul nalotu ailepilep ajo enkerai ai kegirai aiba enkerai ai naa ninye nataasa marmarito nikitu arrepaki kai naa eiko peekining tenijo airorie iya tenikintayu ukali toonkajijik ake meduo enarata tiang tinikiyiolou airorie tololejilejik nikisikong otenkisikong'ata tenkae alo amu teniaku ibong oleng nikiken enkerai elukunya neeku ninye natii tedukuya iyie neeku mening neeku kajoki emanyioito taa aen apa moshipini airorie inkera ang nikilejilej peetum kenya enkoitoi peetum enkoitoi natumie enkanyit. Kesipa. Ashe oleng kokoo. Ilo omoni lai ninye ole musho ninye nanu aitanap intoiwuo pookin amu mee doi ore doi taata teneas enkerai emarmarito nedumunye orpayian nelo ajo entomononi nemeirorie inkiyiotin enyenak ainyoo pemeirorie ninye naa intoiwuo enyenak siininye eme ninye otoiwuo nena kera ainyoo oshi peemegol irpayiani nkutukie kwanza ore enkerai entito tenetum emarmarisho ore orpayian nejo nkaraki oshi nemeirorie ng'otonye Tabayie. nemeirorie nchoo ebol intoiwuo pookin inkutukie amu teneng'aduni inkera tenkoitoi ketum enkuretisho nejia taa aitabayie. Ashe oleng kokoo. Nchooki mayian Enkai. Kitejo ashe tenkaraki ina kiteng'ena. Atejo sinanu ashe aewuo taata ene alotu alimu kulo omon amu kening taata pookin naa kening paa ore doi oshi leitu erretena airorie inkera netum aaterretena amu ina ake enkoitoi naidim atareto iyiok teishoi ang. Ashe kokoo. Mikintoki taata airo. Ashe oleng. Ine kintabaiki enkiteng'ena e taata kijito milam orkuak linyi amu inakata mikimeni. Tejoki Ann Simaloi. Ashe oleng. Ayiolo ajo kumok mbaa naimaa oltung'ani tiatua enkishui enye, asidain arashu naagilisho tau. Aiteru tekitisho Aing'ua nanu enkop naji Narosura, Narok South, tinewueji atoiwuoki. Neeku naa ore iltung'anak laayiolo kitisho ai naa keyiolo ajo kara enkerai naranyisho oleng. Ometabaiki kitoo. Nataasishe taa ilarin kumok oleng amu ataasishe almost 30 years ilarin 30 naa kashipakino esiai ai naa kanyorr oleng. Kake ore eyia ashomo oshi ai specialize esiai e mental health amu atejo aing'or nadol ajo kenyamal iltung'anak tesiai oondamunot najo ntoo mashomo aas ena course. Ore tiatua Masintai ayak ilang'eni lolosho.